dalam perjalanan ini keluar daripada Pekan Teluk Bibi. Macam mana benda yang simpel yang ada di sini boleh menarik pelancong dengan kita punya kekuatan dari segi kita punya nature lah. Maksudnya nature nih kita punya gunung dan dia punya cuaca. Dia punya aktiviti di sini. Aktiviti memang camping saja. Kemah aja lah. Kecuali orang mau kasih connect dengan ada satu pengusaha Dr. Wawi, dia ada ATV, 4 package dia. Termasuklah package dia masuk di kampung sana dan bukit di sini yang pergi mini tindok. Dalam itu sebulan itu kan lebih kurang ke rata ada 50 hingga 60 grup booking satu bulan lah. Yang lain itu dari kita menyanyikan itu dari Brunei, Semenanjung pun banyak, Singapura, dari luar ada sudah di Island, Rusia pun ada, China. Jadi luar negeri apa lebih mahal lah? Lebih mahal lah. Internasional. Kalau luar negeri, luar negara itu ya kami minta kami masuk satu kapal. Baru entran. Tapi dia punya load itu kami kasih sama kita. Camping. Di Kiau ini antara yang top, sebab antara yang terawal untuk terlibat dengan industri pelancongan luar bandar lah. KKN ini keduan punya aktiviti wanita-wanita di kampung ini yang terlibat untuk menghasilkan produk daripada nenas. Jadi ada satu NGO Good Shepherd masuk untuk bantu di sini. Kami tidak dapat pasarkan itu nenas dan NGO masuk untuk bantu macam mana untuk kami dapat proses itu nenas. Bilis pedas. Macam apa dia nggak? Chutney bilisnya pedas. Ada bilisnya ada lagi dia lebih kepada vegetarian. Dia lupa nggak jam. Ambil apa dia jus nanas. Itu apa tiga? Ada jus juga. Asal kulit itu. Tidak sampai tanpa gula, tanpa air. Kenapa wujud nama dia di sawah? Sebenarnya kawasan ini adalah sawah padi. Saya pisah album saya itu di dalam ada 4 jilid yang saya buat untuk permulaan ending dengan rumah saya. Apabila sudah dibuka, sudah orang kenal sudah. Jadi tentang apa itu bantuan-bantuan, memang kalau kita sudah melakukan perniagaan itu mesti kita pergi di mana-mana itu jabatan ya mesti mau kita ada 1 tahun menjalankan bisnis itu dengan adanya semua ini dengan yang lain-lain baru kita boleh
boleh dipertimbangkan untuk mendapat bantuan. Satu, daripada Risda, syarat dia kita jadi ahli Risda, yang kita sudah menanam getah Risda boleh apply PG Risda. Satu adalah kita bilang bahan semula jadi, macam batu, sungai, pemandangan kan. Dan yang satu itu adalah buatan manusia, binaan manusia. Macam kita bina ini kan, itu saya punya sharing lah sama kamu mengenai dengan apa itu pelancongan dan apa yang kita bilang ada. Mungkin itulah bila saya cakap begini mungkin kamu terus sadar bahwa tempat kamu itu sesuai untuk sesuatu kan, lah ya. Jadi apa dia juga kita bilang semua boleh buat. Gaya hidup manusia itulah pelancongan. Di dalam Kinabalu Geopark. Oke, sebenarnya ada signboard, tapi pihak Taman-Taman Sabah belum lagi datang. Jadi buat ada satu signboard besar itu nanti dia akan buat di sini depannya sana. Oke, jadi kita tersedarai kita adalah salah satu tapak ya yang termasuk di dalam UNESCO. Ini sudah satu tapak UNESCO karena ini kita pelihara ya, ini adalah di dalam geran saya kan. Jadi kita pelihara, jadi itulah Taman-Taman Sabah datang, ini Jabatan Geologis sudah datang, semua sudah buat habis kajian. Itulah Taman-Taman Sabah punya orang sama ini Kinabalu Geopark. Dia bilang kau punya ini, dia bilang kau kena jaga betul-betul lah, dia bilang. Pasal ini dia bilang bukan melambangkan apa sih, dia melambangkan Sabah ini juga dia bilang ini.
kami menginap sini kawasan Pelumpung dan Nahandang. Dan di sebelahnya ini adalah Nahandang. Ini Nahandang, tempat kami bermalam ini malam. Ini dia punya kemudahan, ada yang sedang dibikin lagi. Ini tempat camping. Halo, selamat pagi. Inilah kedudukan Gunung Kinabalu sebenarnya kalau berada di belakang. Usap-usap. Habis. Ya. Ya. Ribuan terima kasih kepada Puan Norita Yapi dan kepada yang berbahagia Johnny Boneja Kurum membantu biaya lawatan sambil belajar ke Kota Belud. Tahniah kepada semua ahli-ahli pengusaha produk PPP mendapat motivasi dan manfaat. Jumpa lagi lawatan di lain waktu. Tamat.